Ternyata itu di Batu Balasea ada yang spot kita lupa. Nah, ini dia. Coba lihat maki batu-batuna, he. Terbentuk-bentuki batu-batuna di bawah pohon. Batu Balase. Oh. Batu Balase. Tenapa batu manna anne sekitarna sanggenna naung ri tamparanga batu, na kammanne pasal nia' batu kammanne anunrinni tu manyu. Oh, kammanne. Rassina, cuma karena jai je'ne', je'ne' lompo, manyuki. Oh. Jari nanrase ri sekitar nainjoang anu battu anrinni intu, katena passing kammanne. Ini dia Batu Balase. Betul tau. Coba cek maki, spill mi, jai ku spill ki batuna. Ga'gana kayak mirip ki tau menteng. Kayak batu-batu prasejarah di. Nih. Nih. Ga'gana. Nampa lalangi ri aka-aka kayua bela. Nih, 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 nih. Wih. Kencang. Rini pun ri poppo lompoa. Wih.